Hás gorí añár fura Rohingya bái, en fura duniyar mazé asé dé. Ehón social mediar mazé ICC court or ekkán añárar Abu Ammar Jununi añárar leader olla warning bair óiye hoi. Ekkán fake news loi ehón tanatani gorér añárar media ókkolore arot, onora ei ham ín nogoríba buli acá gorí añár. Zodi Allah zodi razi táke de ói tákile honó pitibir mazé bandaye Abu Ammar Jununire lari faitto no. Añí to bout to thík thák asé, añí nize baze beyan gorí félaiyi, lekin mojbur hálore onora sámmottu aá foijjé abar. Te yíanor zoriya añár báiyain, añáralla buli, añárar cántilla buli, añárar hókolla buli Arkanor zobinor mazé zodi rait din 24 gónta zodi mucáre fugore hábai zodi zuddó gorí fare tóile añára social mediar mazé ekkán nizor báiyaindor cókti duniyare kiyólla dahái no fari, hé? Honó pitibir rastro ARSA zomatore hótom gorí faribó de en rastro no fara. Iba Allar ore ekin gorí goille de Arkanor zobinor mazé Allaye saile dóngco gorí faribó de, hétolla añár báiyain. Hár ezzon loi sob somoi naforoti felaibó de, zodi hókor gán hók hoiba, nasói gán nasói dahái diba. Muúntu Prime Minister ók, zenno ók, mukabela goríba añár báiyain. Eén no de Rohingya buli, honó niróc koum buli no, fura duniyar mazé añárar ottu koum no accíl, lekin añára dorbodor ói giyói de kiyólla, mojbur harone, añárar nam musolman de ham kessú nai. Yíanor zoriya añár báiyain himmot hoó de yían bagor moton gorí sob somoi táke fán. Rohingya óiye buli ki óiye? Rohingya Allaré mane de, Rohingya nobiré mane de, nobir rasta, nobiye boyan gorí de, e rasta motin sole de, tará Rohingyare hár ezzone dei no fare de. Buijjó né? Hétolla buli añár báiyain ókkol, iín fake news ókkol, iínor ikká tuáñra diyan no diba, Allar ore ekin gorí, nizor báiyaindólla dua goríba, sob somoi himmot jozba diba fottí báiyaindóre. Abas tulat tákiba sob somoi. Assalamu alaikum.